pirthi along arje kiminai anglong mante pirthi along kelang menai anglong sang long si pini nang lit mo phani ling baklang konpo pirthi along kelang menai anglong lage rainbow mountains panglong sang long alam si pini nang lit phan ini baklang konpo aprang si karbi tv ahin pen kato koi panta puthot kardom nang pajir tholo kardom lahan lo pirthi long pen kelang menai anglong nang itum kelang na bisa se thek lage painting semata dapat kami lagi painting kali ahok apot lagi so apot lagi gitu Peru akon trilong situ nang itum lang ote thek long po tang ten nili Google Map along na maklang po search nang itum rainbow mountain place search acho atela pule search acho tame ai klain ke sibat lo lahan lo dim lo lagi nang itum approve thek long lo nang itum la pula lang tame asang long side lo Google long search na Google long nang itum search da bila pulo ada search noi rainbow mountains search noi ajak lang lain lo andim lo lapan ki aso dim long scientist atom ki pula ke aso abiar mate aso arlo chemical kapre chemical ka cengui potsi aso nang plang pada ke lapan ke halada ke do atom ki pula ke ningkan suritnya prang lage asa dimlong isia talo si dobom asa talo dobom si fedan ke kaprega de malong long lega cinghang pana jaw alapona si aso alang dam et pana jaw lada kreng dang si aso talo sang tia bot kaprek sang ti apu ka ceng woi ben si aso sang ti aposona kalar mate akala kaprek buat era kelir pon ya plan lo ta lada kato tapusi pupon lapen ke nalitum kopi si puji lasang long apa arnam bandong la poson ka pencong ma mante ame thang long la poson ke doma mante aswar lo chemical ka chingboi ma nalitum komen salong pitha lapen ke lasang long apuan akelang me non puta aposon si do bom lo asi pini ya video ke an ver lo nang itum nyong si kelang pen lang mesen putang te nili channel do youtube lo karbi tv pu nano kimia khuli nang itum ke search na rang wada thek akimia khuli lang ma an subscriber avela asi nang itum kang hon pen nang chirap don tha pen ke nili link nang send nang itum phan subscribe tum bitha pen ke facebook page long sa min nang itum nang follow tha akan ke video do an sta main ali tunang share don tha like nang pinan tha comment nang pin tha tang te kapre ka video ngai pothot chitong thana kurang